Loodetavasti läks nüüd kõik käima. Et kui te ei näe, siis palun karjatage. Et minu ülesanne oli püüda anda selline üldine raamistik selle kohta, mis puudutab meie maa kliimat ja keskkonnamuutusi nimelt Eesti kontekstis. Et ma alustaksin seetõttu hästi üldistest aspektidest ja püüaksin alustada sellest, et mõned asjad võivad olla küll ebamugavad, aga mõned asjad võivad olla ka täiesti fataalsed. Et see, millest kõige rohkem praegu räägitakse kliimamuutuste kontekstis, on asjaolu, et süsihappegaasi sisaldus on praegu atmosfääris viimase miljoni aasta kõige kõrgem. See on suur probleem, sest selle kaudu on läinud tugevamaks kasvuhooneefekt. Mis see kasvuhooneefekt on, ma seletan paari sõnaga otse kohe. Ma ütlen siia kohe juurde, et süsihappegaas ei ole sugugi mitte ainus ega ka mitte suurima mõjuga kasvuhoonegaas. Tema olulisus teadlaste vaatevinklist on selles, et ta on hästi hea indikaator, sest kliimamuutuse käik ajaloos jälgib, küll võib-olla väikeste ajaliste nihetega, jälgib väga täpselt süsihappegaasi kontsentratsiooni muutuse käiku. Slaidid ei ole suured. Siis ma tõenäoliselt jagan vale akent vist. Fail on õige, aga ei ole täisekraan. Tõenäoliselt ma jagan vale akent, ma lähen uuesti jagamisele. Nõnda. Kas nüüd on täisekraan? Super. Jah, suur tänu, et karjatasite, et see ma ise seda hästi ei näe. Selle juurde siis tagasi, et süsihappegaas on hästi hea indikaator ja kui selle kontsentratsioon muutub, siis peame olema ettevaatlikud. Kasvuhooneefekt on selles, et maalt tagasi soojuskiirgus ei pääse tänu kasvuhoonegaasidele atmosfäärist enam niisama lihtsalt otse välja. Ja selle efekti suurus on kergelt mõõdetav. Ilma kasvuhoonegaasideta oleks maa keskmine temperatuur -18 ja siis vedelet vett on võib-olla paaris kohas maa peal. Tegelikult on +15. Vahe on 33 kraadi, see on selline kasukas maa ümber. Ja kui me räägime sellest, et keskmine temperatuur on siin peaaegu 1 kraadi võrra tõusnud, siis inimkeha mõttes oleks meil nagu 1-kraadine palavik, 38 kraadi umbes. Ja on ka selge, et maal tervikuna natuke ebamugav. Kui palju on temperatuur tõusnud, ütleb natukene see graafik, enamasti võetakse aluseks 50, 60, 70 aastad ja võrreldakse sellega. Teine võimalus võtta aluseks tööstusrevolutsiooni eelne aeg, aga siis läheb asi veel hullemaks. Võrreldes 50 aastatega on meil tõusnud jämedalt 0,8 kraadi temperatuur. Iga aastaga lisandub 2 sajandikku. Et see iseenesest ei ole ju veel fataalne ega kurja kuulutav, kui me vaatame natuke rohkem tagasi minevikku, umbes 1 miljon aastat, nagu see keskel olev paneel ütleb. Me näeme sealt, et tegelikult ei ole nii soe kui praegu olnud üldse mitte kuigi sageli. Et maa tavaline seis on lihtsalt jäätunud. Kuskil 10 kraadi kuni 10 kraadi külmem kui meil praegu. Ja kõik see asi käib suurte tsüklitena, meil on omad põhjused, aga praegu me kipume olema soojenemise faasis, mis peaks veel mõnikümmend 000 aastat kestma, aga kui me jätaks siia maa oma pealt, siis päris kindlasti jälle veel mõnikümmend 000 aasta pärast oleks meil jääaeg. Aga see lohutab meid vähe, sest jääd näiteks Arktikas hakkab järjest vähemaks jääma. Ja see on päris huvitav graafik, kuidas on suvine jää Arktikas muutunud aastakümnete kaupa. Selge, et ta on siis augustis hästi väike. Rohelised aastad praegu näitavad meile 80-ndaid. Nüüd kohe läheme siniseks, mis on 90-ndad. Näeme, et jääd jääb suviti järjest vähemaks. Nüüd tuleb helesinine, mis on 2000-ndad. Ja kohe jõuame möödunud aastakümnesse ja näeme, et ikka oma 3 korda on suvel jäänud Arktikas jääd vähemaks. Sinna juurde see, et
ookeani veetase kipub kerkima, nagu see graafikus näha on, ja parempoolne graafik nagu tundub ütlevat, et ookeani veetaseme kasv läheb järjest kiiremaks. Ja kasvu kiirus on praegu tõepoolest üsna ebameeldiv, see on jämedalt 3 millimeetrit aastas. No hea on see arv meelde jätta, see 3 millimeetrit, seda võib pärast pool vaja minna. Kui me vaatame nüüd maad tervikuna, siis ei ole see üldse mitte soojenenud ühtlaselt. Selline graafik, mis peaks ka ekraanidele muutuma hakkama, näitab pruuniga seda, kus on temperatuur tõusnud aastal 2019 konkreetselt, mis oli maailmas soojuselt teine aasta. Ja seda vaadates me näeme, et Põhja-Ameerikas on sageli sinine. Nii et üldse imestada, kui Donald Trump ütles, et ta tahaks natuke kliimamuutust saada ja Ameerikat soojemaks saada. Et siit oluline moraal, kliimamuutus ei toimu üldse mitte ühtlaselt, nagu lauaga löödud kogu planeedilt, vaid ka suhteliselt kõrvuti asuvates kohtades on kliimamuutuse ilmingud vahest radikaalselt teistsugused. Eriti sellises kohas, nagu meie elame, mis on varjatud Atlandi ookeanilt tulevate tsüklonite eest, kas Skandinaavia mäestikuga, kus Läänemeri mängib ka veel omaette rolli. Aga meri iseenesest on üks suhteliselt oluline aspekt, siis kui me tahame aru saada, mis on fataalne ja mis ei ole kliimamuutuses. Et veel 100 aastat tagasi olid kõik teadlased veendunud, et ookeani põhi on külm, kõle, hapnikku ei jõua mitte mingil moel, see on elutu. Aga kui jõuti ookeani põhja, nähti, et see elavad lõbusalt mitmed olendid, kes ilmselgelt on hapniku põhise eluga seondud. Ei olnud kaua selge, kuidas hapnik jõuab ookeani põhja. Sest et ookean on selline anum, mida soojendatakse üleval. Eks te püüdke suppi keeta nii, et te soojendate supipotti üleval. No, pinnakiht läheb kuumaks, põhjas on külm. Ja diffusiooni kaudu hapnik niisama lihtsalt merepõhja jõuad, tarvitatakse ammu enne ära. Ja pole selge, kus võiks olla selline presskannu sõel, mis surub hapniku rikka vee ookeani põhja. Selgus nüüd umbes pool sajandit tagasi, et selline presskannu sõel on tõepoolest olemas. Ja see paikneb päris meie lähedal, kuskil selles kandis, kus on Gröönimaa ja Norra vahepealne koht, kus moodustub kõige rohkem merejääd. Füüsika on siin lihtne, aga elegantne. Kui soolane vesi külmub, siis jää on palju magedam kui külmub vesi. Suur osa soolast jääb vette, õige veidi sellest läheb jäässe. Soolasem vesi on raskem kui magedam vesi ja see soolasem vesi, mis on jäänud külmuva vee alla, see on raske ja vajub koos hapnikuga merepõhja ja sealt kandub seniste joontega üle kogu maailma mere sügavate alade. Ja see on pump, mis hoiab käigus sügavates veekihtides hapniku põhist elu kogu ookeanis. Natuke aitab sellele kaasa ka Antarktika ümbrus, aga märksa vähem. See pump ei eksisteeri üldse mitte kõigis veekogudes. Läänemerd toidetakse teistmoodi, aga näiteks kui Musta mere kohta küsida, poliitiliselt täiesti ebakorrektne küsimus, kuidas elad Mustmeri, siis õige vastus on, täna olen surnud. Sest sügavamal kui 100 meetrit ja kindlasti sügavamal kui 200 meetrit on väev ja vesinik. Hapniku põhist elu ei ole, sellist presskannu pole olemas. Et maailma ajaloos on olnud päris mitmed mastaapsed väljasuremissündmused, kus tohutu hulk liike on kadunud. Neist kõige suuremaks peetakse nimetatud Permi-Triase väljasuremissündmust umbes 250 miljoni aasta eest, kus 60 000 aastaga, mis on geoloogilises mõttes üks ainus hetk aega, kadus ookeanist 96% liikidest. Ja kui minu põlvkond on harjunud tegema sellist tõelist musta huumorit öeldes, et mis tuumasõda, et prussakaid võid ikka elama ja siis selles väljasuremast sündmuses hävisid ka putukad. Et see on hullem kui tuumasõda. Ei saa kindel olla, et see oli seotud sellega, et lakkas hapniku rikka vee juurdevool ookeani põhjakihtidesse. Aga ühe järelduse võib sellest kindlasti teha. See, mida meie ajalehad armastavad kirjutada, et golfipinna hoovus ikka nõrgeneb sageli. See on lokaalne probleem. Lihtsalt meil asendub kuusemets kehva kasemetsaga. Ja saame kindlasti pidada Tartu maratoni. Muud ei juhtu maailmaga suurt midagi.
Aga see kogu ookeanide veemassi haarava transpordi 70, see oleks globaalprobleem. Ja praeguse aja analüüsid näitavad, et just nimelt seda tüüpi transport, see on siis Atlandi ookeani selline põhja ja lõunasuuna soolise transport, see on viimase 1,5 aasta kõige nõrgemas seisus. Nii et asjad mingis mõttes on väga positiivsed, aga mingid teised asjad, millest suhteliselt vähe räägitakse, on päris kurja kuulutavad. Aga läheks nüüd nagu siis selle ilma ja kliima juurde, ennekõike kliima juurde. Et eelmise aasta Nobeli füüsikapreemia sai Klaus Hasselmann koos 2 ülejäänud teadlasega selle eest, et ta oskas vahet teha selle vahel, mis on ilm ja mis on kliima. Kui hästi lihtsaks minna, Ain Kallise sõnadega, tähendab ilm seda, et vaatame hommikul aknast välja ja otsustame, mida selga panna. See on kiiresti ja igapäevaselt muutuv süsteem. See on vaadeldav ja mõõdetav ja oma naha peal tuntav. Aga kliima peale mõtleme inimene siis, kui ta läheb poodi ja hakkab ennast endale järgmiseks hooajaks midagi selga ostma. See on aeglaselt muutuv süsteem ja mul on ka üks halb uudis, et see on sisuliselt matemaatilisest statistika kategooria. On hästi teada juba umbes 70 aastat, et ilma ei saa prognoosida pikemalt kui 2 nädalat ette umbes. Võib-olla mõni päev veel otsa, aga see on üks universumi struktuuri osi, et me ei saa pikemalt ilma mõttest tulevikku ette näha. Küll aga saame võrdlemisi hästi prognoosida, mis hakkab sündima kliimaga. Ja äärmiselt lihtsalt põhjusel, sest maal on ookean. Mis on ookeani roll meie kliimasüsteemis, tuleb võib-olla kõige paremini nähtavale siis, kui vaatame, kuidas on jaotunud maale tulnud lisasoojust viimase 50 aasta jooksul. Lihtsalt aastast 1970 vanemad andmed on nii puudulikud, et ei saa reaalseid hinnanguid teha. Sellest soolisest on atmosfääri soojenemiseks. See on kõik siis tormid ja see, et Võru alajaama katus lendas ja palju muud. Selleks on ainult 1%. Maapinna soojenemiseks, mis tähendab igikitsa sulamist, metaani pihkumist ja palju muud, on ainult 3%. Liustike ja merejää sulamist ja kah 3%. No see teeb kokku juba 7%. Aga ülejäänud 93% on peidus ookeani ülemises veekihis. Ookeani ülemine veekiht, umbes 700 meetri paksune veekiht on soojenenud 1/6 kraadi võrra. Tundub täiesti pisiasjana, aga tegelikult oleme ahju üles kütnud. Ja kui me nüüd kohe peatame kliimamuutuse, siis me sellest ahjust saame päris mitukümmend aastat sooja. Nüüd, kus oli see Klaus Hasselmanni idee, et kliima on kui Browni osake. Küllap te mäletate füüsikas sellist hästi piirikest osakest, mida togisid, siis molekulid kõrvalt. Me ei tea, kuhu täpselt ta läheb, aga me saame mõõta ja arvutada, kui kiiresti või kaugele ta eemaldub algseisust. Ja sellele eeldusele rajas Klaus Hasselmann oma kliimateooria ja sellele eeldusele tuginevad tänapäeval praktiliselt kõik kliimamudelid. Nüüd, kui kiiresti ja kui kaugele eemalduvad maa erinevad osad algseisust, näeme pildist, mis räägib meile sellest, kuidas on erinevatel laiuskraadil toimunud muutused. Siit me näeme, et Antarktikas on küll üksikud soojalained punasega, aga enamasti suurt midagi muutunud ei ole. Ekvaatori kandis on läinud soojemaks, meil 60 laiuskraadidel veel soojemaks, me muide soojeneme umbes 2 korda kiiremini kui ülejäänud maailm. Ja Arktika on nagu tõeliselt punane. See tähendab seda, et kliimamuutuste raskuspunkt on kõrgetel põhjapoolsetel laiuskraadidel. Ja vaadates seda graafikut natuke teise pilguga joonena, et kuidas siis Arktikas on temperatuur muutunud viimaste aastakümnete jooksul, siis seal kandis meist põhja pool on temperatuuri tõus mitte 0,8, vaid 3 kraadi. Ligi 4 korda kiirem kui ülejäänud maal. Sealt on paljud teinud sellise järelduse, et kui jääkarudel on halvasti, siis on kogu maailmas halvasti. Tegelikult see pilt
kurb pilt mängib rohkem emotsioonidel. Ja varasem materjal ütleb natukene midagi muud. Tegelik probleem on selles, et kas meil on külm talv tulevikus või ei ole. Ja et kui meil külma talve enam siinkandis ei ole, siis võib kogu maailm seisma jääda. Nii et Tartu maratoni toimumise sagedus on nii-öelda maailma lõpu prognoosi väga hea indikaator. Veidi keerukam järeldus, võib-olla tänasest päevast natukene eemal, aga sellegipärast oluline üldise pildi jaoks on, et võti kliimamuutuse mõjude mõistmiseks peitub Arktikas ja veidi vähemalt Arktikas, aga igal juhul nendel laiuskraadidel, mis on väga raskesti ligipääsetavad, kus inimene ei taha ega hästi ei saa elada ja kus ta meil ka hästi vähe andmeid ja kus me vajame palju rohkem mõõtmisi, et mõista, mis on toimunud viimastel aastakümnetel ja natukene tajuda või prognoosida, mis sünnib järgmistel aastatel. Nii et selline lihtne järeldus esimese veerandtunni lõpetuseks, kui tahame teada, mis meie tulevikus sünnib, siis on kindlasti tarvis kohalike omavalitsuse inimestele öelda oma gümnaasiumite juhtidele, et lastel tuleb õppida laia matemaatikat. See, kes laia matemaatikat ei mõista, see ei saa mitte kunagi aru, mida kliimamuutus tähendab ja seetõttu on teda väga raske sellega kohaneda või seda leevendada või sellega toime tulla. Ja et kindlasti tuli välgida, mis toimub meist põhja pool ja poliitilise dimensioonini, mis on omavalitsustest kaugel üle. Meil tuleb kindlasti jätkuvalt taotleda Arktika Nõukogu vaatleja staatust. Et see on see üks asi, mille Venemaa eelmisel aastal meie jaoks nässu keeras. Eks me inimestena ikka tahame rääkida hea ja halva tervenides. Et see, mis on kliimamuutuse kontekstis toimunud, seda on toimunud päris palju. Üldine nimistu USA juhtivatelt ekspertidelt peegeldab endas suhteliselt hästi teada olevaid asju, millest mõnest ka juttu on juba olnud, et atmosfääri temperatuur tõuseb, meie kandis lund jääb vähemaks, lõuna pool me ei saa lumeulatuse muutusest suurt rääkida, seal pole kuiva maad, ookeanid soojenevad, Gröönimaa ja Antarktika maised jääkilbid kahanevad, ookeani veedase tõuseb, Arktikas jääb jääd märksa vähemaks, nii pindala kui jääb paksuse poolest. See, mis meid natukene puudutab, on see, et vahest kipub olema tuul kangem kui vanasti ja äikeselöögid sagedasemad ja kõvemad. Üks asi, mis meieni küll väga ei jõua, aga mida näiteks korallid ookeanis väga valusalt tunnevad, et kui süsihappegaasi saab rohkem õhus, saab seda rohkem ookeanis ja süsihappe on küll nõrk happe, aga keegi meist ei taha elada happe ookeanis, eriti need, kes ei saa liikuda ja teise kohta minna nagu korallid merepõhjas. Eks ka Eestis on täheldatud hulka muutusi. Nagu ma ütlesin, temperatuuri tõus meil siin umbes 2 korda kiirem kui maailmas keskmiselt, eks turiste on rohkem, natukene on see kasulik meie energiaarvetele, aga me näeme seda, et koos saagikuse kasvamisega tulevad meile ka need, keda me siin üldse ei taha. Ja Tartu maraton ja mitte iga aasta enam ei toimu. Me näeme seda, et jõgede voolu hulk kasvab ja nihkub ka suur vesi palju varasemale ajale. Ja ka tormide sagedus kipub kasvama. Kuigi selles suhtes on eri arvamusi, aga et see mõjutab mitte ainult metsa, vaid ka rannikut ja selle toimimist. Aga nüüd öelda, et kliimamuutus on kõik läbinisti halb ja seda ei tohi olla ja selle peaks ära lõpetama. See paljudel ei mõju. Lihtne näide, et sellest on nüüd saab vasti 5 aastat, kui esimene kaubalaev läbis ilma jäämurdjate Kirde väila ehk sõitis siis Kagu-Aasiast Euroopasse üle Põhja-Jäämere. Natuke veel laiemas perspektiivis on selge, et see marsruut on oma 2 korda lühem paljude sadamate jaoks. Ja Suessi kanal on veel ka kallis ja kallimaks veel läks siin just kuu või 2 eest. Ja muidugi selle põhjapoolse marsruudi hirm on see, et võid sattuda juhusliku suurtüki või raketi tule alla. Aga loodetavasti ka see probleem siiski mingil ajal laheneb. Nii et kliimamuutuse
kahju ja kasu ja ohtlikkuse suhtes ollakse maailmas väga erinevatel arvamustel. Ja kasusaajate nimistu on päris pikk. Me ei räägi mitte ainult sellest, et Arktikas tekib ligipääs tohututele ressurssidele maismaal kui meres. Norra õlitööstus ja minister mõne aasta eest ütles väga ettevaatamatult, et jää sulamine on tema riigi jaoks tohutu suur šanss. Merendusest oli juba juttu. Põllumajanduse tasuvusvöönd nihkub kiiresti põhja poole. Ja põhja poolkera muutub kiiresti rohelisemaks. Seal, kus oli 20-30 aastat tagasi tundra, kasvab ju noor mets. Ja on ka täiesti selge, miks tahtis Donald Trump Gröönimaad endale. Juba odav hüdroenergia, seal kilomeetri kõrguselt kukkuv vesi on ju meeletu energiasisaldusega ja puhta vee eksport saab tõenäoliselt üsna varsti kasumlikumaks kui nafta puurimine või kivisöe kaevandamine. Nüüd sellega, kes lõikab kasu ja kes maksab, on asjad kehvemini. Et ei ole võimalik ühiskondade, riikide ja regioonide haavatavust väga täpselt iseloomustada, aga natuke siiski. Ja kui püüda nüüd panna värviskaala sellisena, et rohelised on need maad, kelle majandus, elanikkond ja valitsemissüsteem oleks suuteline kliimamuutusest kasu lõikama ja punasega märkida need riigid, kus on tõenäoline, et nad saavad kõvasti pihta, siis me näeme nagu vöödilist pilti, kus ainsana vöödilisust segab Austraalia, natuke Hiina, aga et parasvöötne maad on valmis reageerima, nad on ka rikkad maad ja kasumit võtma ja vaesed maad maksavad. Sama pildi annab meile prognoos põllumajandustoodangu muutusest lähema 30 aasta jooksul. Väga täpselt samasugune pilt, see on tulnud roosa värv vahele, mis näitab regioone, kus muutusi ei ole. Aga jämedalt on järeldus selline, et kus on nälg, seal läheb hullemaks ja kus raisatakse, seal ka saab rohkem. Puhtalt piibellik mõte, et kus on, sinna antakse ja kus ei ole, sealt võetakse ära. Mida see tähendab, on hoopis teine jutt. See, mida me näeme, on, et globaalne soojenemine on tegelikult kasvatanud globaalset majanduslikku ebavõrdsust. Ja see on üldse hea. Ja et ebavõrdsuse kasv jätkub, kui midagi planeedi mastaabiselt ei võeta. Ja praegustest meetmetest kliimamuutuse leevendamiseks vaestele riikidele kaugelt ei jätku. Ja aspekt, mis on võib-olla ebamugav isegi meile, et rikkad riigid, kuhu hulka ka meie kuulume maailmas umbes 30. kohal rikkuse poolest, et rikkad riigid ka meie oleme ebaproportsionaalselt juba võitnud neist protsessidest, mis on kliima soojenemise taga. Ja vaesed riigid on jälle siis just nimelt ebaproportsionaalselt tugeva kliimamuutuste mõju surve all. Bilanss, kui püüda kokku võtta see, mis on teada ja mida on võimalik panna kuidagi moodi kvantifitseeritud järeldusse, on selline, et mõned inimesed ja piirkonnad, ka meie ilmselgelt võidame kliimamuutustest. Aga et pikemas perspektiivis, isegi mitte geoloogilises, jutt on mõnedest aastakümnetes, see kasu on lühiajaline ja pikemas perspektiivis ja globaalses mastaabis kipume ikkagi jääma kaotajaks. Ja probleem, mille ees me oleme, on hästi tuntud asjaolu, et maailm läheb järjest sidusamaks. Kogu maailm moodustab ühe väga tugevasti kokku kasvanud organismi ja et kõige vastikum asi, millega Eesti tõenäoliselt peab arvestama, on inimeste liikumine. Ja selles mõttes on praeguseks juba selge, et ükski piirkond ei ole immuunne kliimamuutuste kaugmõju suhtes, negatiivsete kaugmõjude suhtes. See, mis Eestit võiks ähvardada või tabada, ei ole tegelikult nii väga hull, välja arvatud paar asjakest, mille juurde ma ka jõuan. Mu lemmikteema on ikka rääkida sellest, mis sünnib rannikuga. Sellel on ka teatav mõte. Ookeani veetaseme tõus nii väga siia
jõudnud ei ole tänu sellele, et meie maa kipub kerkima, see on jääaja järgne maa kerge, jämedalt paar millimeetrit aastas, mis peaaegu kompenseerib maailma ookeani veetaseme tõusu. Aga mida me näeme, on see, et aasta maksimaalsed veetasemed kipuvad nobedasti kasvama. Seda punast joont me näitame enamasti tipp-poliitikule öeldes, et kui teadusraha juurde ei saa, siis vesi uputab vastu Toompea ära. Nad on selle vastu õppinud võitlema, teavad küll, et niisama lihtsalt ei uputa, et läheb ikka tuhandeid aastaid enne. Aga et selline tüüpiline aasta veetaseme maksimum on kasvanud 70 sentimeetrit Kopli lahes peaaegu meetrini, teeb Tiskre elanikud päris murelikuks. Nii et kui maailma meres on veetase viimase 100 aasta jooksul tõusnud keskmiselt 1,7 millimeetrit aastas, selline kokku lepitud number, ja viimase 20 aasta jooksul on siis ta tõusnud 3 millimeetrit aastas, siis meil on veetase maksimumide kasv palju kiirem. Mida see tähendab? No tähendab seda, et Pärnu kesklinn võibki kunagi selline olla ka vaikse ajaga. Ja vale on küsida, kas see 2005 aasta torm juhtub jälle, et õige on küsida, et millal see juhtub jälle. Ja tegelikult on õige küsida, et millal on see kord, kui Pärnu muutub saareks, sest ega siin vahepeal ei ole väga kõrge. Ja sellist tüüpi pilti ei taha keegi oma kodumaja ümber näha. Läänemere veetasemega on sellised huvitavad lood, et teatavad tormide seeriad Taani väljade kohal võivad pressida paari nädalaga, ja Rami pasakus servas on sellised paar nädalat, 3 nädalat, võivad pressida 3 nädalaga nii palju vett Läänemere sisse, et kogu mere veetase tõuseb kuskil 60, isegi 80 sentimeetrit, nagu siin on näha märtsi alguses aastast 1990. Ja kui siis tuleb ka suhteliselt väike lokse, siis on kohe vesi Pärnu rannarajoonis. Ja see on meie mere eripära, millest me ei saa üle ega ümber. Ja olulised on just 2 komponenti. Üks on see, et kui palju suudavad tormid pressida vett Läänemere sisse, punane joon see graafikul. Ja teine, kui palju suudab kohalik torm siis vett veel kõrgemale tõsta. Need 2 protsessi saab omavahel natukene lahutada, aga jätame selle lahutuse kõrvale, lahutus on alati seotud emotsionaalsete üleelamistega ja küsime lihtsalt, et kui veetaseme ekstreemumid siis kasvavad, siis kuidas see kasv on jaotunud mööda Eesti rannikut. Ja enam-vähem täpne vastus on see, et meie Läänemere avatud rannikul on see kasv umbes 4 ja vahest 5 millimeetrit aastas. See on poole kiirem kui ookeani veetaseme kasv. Ja Narva ja Pärnu kandis tuleb peaaegu sentimeeter aastas. See ei tähenda, et just järgmisel aastal on täpselt 1 sentimeeter kõrgem. See tähendab seda, et kui 2005 aasta jaanuari torm kordub, näiteks aastal 2027, siis tuleb 2,75 asemel 2,95 kuni 3,05. Et see kõige hullem torm saab olema palju raskem. Et miks sellest ei karju kogu Läänemere ümbrus? Et kui me paneme nüüd vähe suurema kaardi ja natuke teiste värvidega, siis Läänemere teiste riikide rannikul on see ekstreemumide kasvu kiirus 3 ja 4 millimeetrit aastas ehk parasjagu ookeani veetaseme kasv. Aga meie kandis on see kasv kordades kiirem. Põhjuseks on see, et meil mõnedes tormides puhub nüüd tuul teisest suunast kui vanasti. Aga nüüd ebateaduslik järeldus, et natukene nagu lõbustada kogu selle raske värgi juures, et meie ju oleme selle kaardi järgi puhtalt kliimamuutuste epitsentris, meie oleme maailma ühed liidrid. Kas see meid edasi aitab, ma ei tea. Ma rahustaksin selle peale, et vähemasti mis puudutab veetaseme tõusu, siis Eesti elab suhteliselt hästi ja olulisi probleeme ei tohiks tulla, sest maakerge tasakaalustab suures osas selle. Elamus meie rannikutes on suhteliselt kõrged ja probleemid on võimalikud ainult mõnedes kohtades. Ja muidugi need pered, kes peavad oma kodu maha jätma, nende südamevalu on küll väga suur, aga riigi mastaabis ei ole meil oodata suuri probleeme merelt lähtuvatest ohtudest. Ja kui me räägime sadamatest, et seal neid tuleb siis vahest remontida
head kolleegid, et infrastruktuuri, mis tahes maja või teed või mida iganes nagunii iga mõnekümne aasta tagant uuendada. Et pigem oleme probleemi ees sellega, et mõned meie randadest kipuvad ära kaduma. Kui nüüd küsida, et kus need nähtamatud ohud siis meid tegelikult kipuvad ohustama, siis osalise vastuse sellele annab selle analüüs, millistest suundadest ja kui tugevad võivad tormid olla tulevikus. See praegune analüüs on küll tehtud mineviku baasil, et siin ei ole tuleviku modelleerimise dimensiooni sees, aga me püüdsime aru saada, kust poolt ja kui tugevad on tuuled meie praeguses kliimas, hästi pikka, kui me ootame hästi kaua aega. Et tuule keskmine kiirus on võrdlemisi oodatud, et merel on ta natuke suurem, seal 6-7 meetrit sekundis, maal on ta selgelt väiksem, 4 meetrit sekundis ja kollased on need kohad, kuhu on mõtet hakata tuulegeneraatoreid püsti panema. See on nagu täiesti oodatud pilt. Kui me küsime teise küsimuse, et kus on kõige tugevam tuul umbes 1 kord 100 aasta kohta, siis me näeme natuke teistsugust, aga siiski oodatud pilti. Me näeme sellist tumepunast Pärnu lahes ja Pärnu ümbruses ja me näeme tumepunast ka Peipsi põhjaosas, mis tähendab seda, et kord 100 aasta jooksul meie kandis kõige tugevamad tuuled on edela- või lõunatuuled, mis nagu mahub kenasti meie sellisesse arusaamisesse kliimast ja selle olemusest ja kuidas hästi kõvad tuuled võivad esita. Aga ega siis sellega teadlased rahule ei jää. Nad küsivad kui järgmise küsimuse, aga 1000 aasta pärast, mis siis võib sündida? Ja siis me näeme täiesti ootamatut pilti, et kord 1000 aasta jooksul on kõige kangemad tuuled meie põhjarannikul ja põhjatuuled. Et sealt siis lihtne järeldus, et põhjatuuled ei ole väga sagedased, aga pikas perspektiivis on nemad kõige tugevamad. Et kui tahta nüüd teha Võru alajaam tulevikus täiesti tuulekindlaks, siis tuleb seda kaitsta põhjatuule vastu. Rääkinud sellest, mis toimub meie põhjarannikul. Mingis mõttes võib öelda, et tulevik on juba kohal. Nüüd siis natuke rohkem 3 aastat tagasi tegi siis üks torm nimega Aapeli tõeliselt vinge lainekõrguse rekordi ja mitte Läänemere avaosas, vaid Botnia merel. 8,1 meetrit olulist lainekõrgust, üksiklained 15 meetrit. No tunduvad hästi uskumatud arvud, aga midagi parata ei ole. Meie meri on selline, mis seda võimaldab. Ja see oli põhjatuul. Märksa kangem kui see edelatuul, mis puhus 2005 aasta jaanuari tormis. Et siin väike valik järeldusi on see, et tormid meie kandis statistiliselt ei ole nii väga tugevnenud. Pigem on tormiperiood pikenenud ja pigem on tuule suund tugevates tormides muutunud, mis on võrdlemisi vastik, sest vanal ajal ehitati nii linnad kui majad ikkagi arvestusega, et edelast kipuvad kõige tugevamad tormid tulema. Nii et üht-teist on siin probleemset, aga mitte midagi väga kohutavat. Vastikud asjad tulevad siis, kui me vaatame neid asju, mis liikuda ise ei suuda, metsad. Metsasid mõjutab suurelt jaolt see, kas on vett ja kas on soojust. Keskmine õhutemperatuur on meil siin kasvanud, soojade talvede osakaal tõusnud, aga külmad talved ei kao sellest kuhugi. Probleem on pigem see, et metsa ei saa minna iga talve, maa on sulanud. Ja jõgede suurvesi läheb varasemaks, jääb väiksemaks ja niiskusrežiim põldudel saab märksa tähtsamaks kui praegu. Tõenäoliselt tuleb kuivenduskraavide regulaatorid, et hoida vett kinni külvi ajana. Mõnele meeldib, et läheb soojemaks. See kena, mitte nüüd koduloom, vaid metsloom siin on juba kohal, šakalid, metsakahjurid on kohal, uued taimeliigid on kohal ja kindla peale tulevad uued põllukahjurid. Seda ma võin kohe pärast kindlasti lubada. Aga mõnele ei meeldi, et läheb soojemaks ja niiskemaks. Ja nüüd mõne sõnaga selle kohta, mida ütleb tippteadus meie metsa kohta. Tippteadus on riigi teaduspreemiate laureaadid, mis antakse välja igal aastal 8 valdkonnas ja põllumajandusteaduste vallas 3 aastat järjest võtsid selle preemia metsateadlased. Et aastal 2016 sai selle Arne Sellin, kes vaatas, kuidas siis kliimamuutused mõjutavad meie puude kasvu. Siin ma saan aru, et see on väga halvasti loetav slaid, aga see, mida ta lõpuks tegi katseliselt kindlaks, mitte mudeliga, vaid mõõtes, kui läheb nii niiskeks, nagu arvatakse, siis meie lehtpuude juurdekasv kahaneb veerandi võrra
ja puu on okslik, nii et tarbepuitu tuleb palju vähem. Niiskem kliima, vähem puitu. Teine aastapreemia 2017 vaatas seda, kuidas taastuvad metsad pärast seda, kui nad on segamini pööratud, olgu kas inimese poolt või tormi poolt või ära põlenud või mis iganes. Ja nende otsene väljund oli, et head inimesed, et selliseid üheliigilisi puuistandikke, ärge parem tehke. Hoidke metsad mitmekesisena, taastuvad kiiremini, püsivad paremini. Mingis mõttes väga loogiline, aga seekord ka nii-öelda tsementeeritud põhjalike mõõtmiste ja katsetega. Ja kõige torkivam töö tuli aastast 2018 Rein Duncanilt, dendropatogeen on eesti keeles siis puuhaigus tekitaja. Ja see, mida tema ütles, see ei meeldi kohe üldse. Ta ütles, et meie metsades on kohal kõikvõimalikud haigused. Ja lausa mõned on nendest globaalsete mõõtmetega. Seetõttu ei tohiks me üldse siia tuua istutusmaterjali kuskilt mujalt. Ja et see on nagu tõsine pähkel ja et enamgi veel nii mõnigi haigustekitaja on siin meil tekkinud ja levib juba mujale. No see, et saarepuu on Rootsis juba punases raamatus, on hästi teada. Mis sellest edasi saab, on raske öelda, kui kahjurid tulevad, puud ei saa võtta kohvrit kätte ja teise ohti alutada. Meie peame neid kaitsma. Et need 3 tööd kokku panduna annavad meile sellise ühest küljest hea, siis kus hirmutama sõnumi, et praegu on meie metsad küll väga heas seisukorras, mida iganes räägitakse ja see, et raiesurve praegu on liiga suur. Nüüd vist kadus hääl ära. Tarmo, su mikrofon läks millegi pärast kogemata kinni. Ja nüüd olemas. Juuma siis klõpsi, ma pean siis minema uuesti. Kas te näete endiselt pilti? Näeme väikeses vaates. Selge, jah, väga vabandan. Juuma, läksin hoogu. Kui pikalt see kinni oli nüüd vahepeal? 1 slaid tagasi. Okei, ega mul midagi muud tulnud öelda. Kui see slaidi pilgu peale viskate, on kõik selge, et me oleme meie kliimamuutustega seonduv suurim probleem meil on metsas ja sellega tuleks väga tõsiselt tegeleda. Ja ennekõike on see puiduhaigused, mille suhtes me oleme uues ajastus, et kui siin 200 aastat tagasi sai haige olla ainult inimene, siis 50 aastat tagasi sai haige olla ka meie lemmikloom ja praegu saab haige olla juba mets. Sellega on inimlikkuse dimensioon väga palju laiem. Aga veel üks asi, mida ma tahaksin hästi kiiresti teie silmade ette tuua, on rannikuga seonduv tegelik probleem. Kui Eesti rannikul probleemi ei ole, siis mitmetel teistel rannikutel on. Et Hardo Aasmäe armastas ikka rääkida, et vanasti oli rannikul elamine ohtlik, aga odav. Täna on ta endiselt ohtlik, aga kallis. Ja kui vaadata seda, kui palju on miljoni linnu pikki rannikud, siis tuleb küll natuke santtunne ette. Mida tähendab 0,5 meetri kõrgune veetõus ja vastavalt siis 2 meetri kõrgune tormiaju, konkreetselt Bangkoki ja Taimaal tähendab seda ikkagi terve linna uppumist ja triljonit dollarit kahjusid. Vietnamis samamoodi, Ho Chi Minh City's tähendaks siis see 9 miljoni inimese elukoha kaotust. Need on väga suured arvud. Me võime arvata, et see kõik toimub ainult meist kaugel, hästi kaugel, et mis me saame hakkama. Rannarejooni sõitakse majad uuesti üles ja läheme asjaga edasi. Ei ole nõnda. Et rannapiirkonda hävinemine on selline protsess, mida nimetatakse läveliseks protsessiks. Et me saame randa pikka aega kaitsta. Ehitame meremüürid, ehitame tammid. Mida seda oskavad hollandlased teha. Et see
see tamm, mille nime ma ei suuda eestlasega välja öelda, see on 32 kilomeetrit pikk, 7 meetrit üle veepinna ja laiust näed, oskad ise hinnata. See on siis see, mis kaitseb suurt osa Hollandi sisemerest praegu läutuste eest. Et selliste tammide ehitamisega on seotud üks fundamentaalne probleem, mis on orgaaniliselt omane merekäitumisele. Et see kõik on õige seni, kui tuleb üks tugev torm, mis selle tammist üle läheb ja mis siis juhtub, kui tuleb üks tugev torm. Sellest annab meile tunnistust ajalugu meil päris lähedalt Hollandist. Väga meeldiv koht. Et aastal 800 oli Hollandis see Südersee suhteliselt nagu pisik rannajärv ümbritsetud põllumaa ja asukonnaga. Ja siis tuli 100 aasta jooksul 4 tormi järjest. Igal tormil mitukümmend tuhat ohvrit. Ja see, mis sai, siin on see Südersee, mis oli, et väga suurel alal, tuhandetel ruutkilomeetritel tuhuti ära 4-5 meetri paksumised tegid. Et kaasa oleks inimesed kõik evakueeritud, aga tagasi minna poleks neil kuhugi. Ja tänapäeva pilt Hollandist on see ja siis see suur tamm 7 meetri kõrgune on siin näha peenikese joonena kuskilt kaugelt kosmosest. Et see, mis toimub rannikul, madalatel rannikul, eriti jõgede suudmes peenele materjali ehitatud linnadega. Kui tuleb üks tugev torm, siis vesi tungib kaugele sisemaale, lõhub ära infrastruktuuri, viib pinnase ära. Vene tankid on praegu Donbassis ju mudas. Piisab sellest, kui peene struktuurile pinnase lisada vett, ta ei kanna enam. Aga taolised tormid on meie maa atmosfääri ja ookeani üks lahutamatu orgaaniline omadus. Ilma selleta ei saaks meie ookean üldse eksisteerida. Mitte, et nad nii kohutavalt tugevamaks lähevad, aga nad tulevad järjest ja järjest. Ja siis selline Hiobi sõnum, mida ei maksa võib-olla kõige tõsisemalt võtta, aga siiski. Et erinevate prognooside kohaselt tuleb lähema 50 aasta jooksul ümber asustada optimistliku prognoosi kohaselt 150 miljonit inimest lähema 30 aastaga ja suhteliselt tumehalli prognoosi alusel kuni 2 miljardit 50 aasta jooksul. Ja erinevalt põuast või kuumusest või toidupuudusest või tööpuudusest, kui ikka ei ole enam pinda jalge all, siis nii palju laevu ehitada, et inimesed saaksid laevades elada, ei tule ka alla. Et kui ei ole füüsiliselt võimalik inimestel paikneda, siis nad peavad kuhugi teise kohta minema. Teised kohad on kõik juba kinni, hõivatud. Ja see on aspekt, mis Eestit väga tõenäoliselt hakkab puudutama. Me ei tea täpselt, millal esimene miljoni linn nõnda pihta saab. Indoneesia on otsustanud oma pealinna ära kolida täpsamatel põhjustel. Tõenäoliselt tehakse nii veel paljude kümnete linnadega, aga väga suurte inimeste liikuma hakkamine on väga tõenäoline. Ja mida rohkem inimkond omavahel tülli läheb või nii-öelda piiratud sõjalised operatsioonid algavad, seda kiirem see protsess on. Nii et lõpetuseks tahan ma öelda, et võib-olla mitte teemaga otseselt seonduvalt, et me võiksime ikkagi nagu väga targad olla sellest keerukas maailmas. Ja siin ei ole nii, ei aita nii, et lihtsalt palju lugenud inimene on tark. Et Mihhail Žvanetski ütles küll kenasti, et tarkus ei tule alati koos vanusega. Juhtub, et vanus tuleb üksinda. Aitäh!